Цыдып Жамбалов. «Суургадабди». Подсказка гээшэ юун гээшэб? Помпогорхон, шомпогорхон урал гээшэ. Саанань байрагүй хэлэн, шашаха шалихаар бэлэн. Дуулдахашье хэбэртэй, дуулдахашьегүй хэбэртэй. Хажууһааш, урдаһааш, араһааш халта дуулдаад лэ абаха. Хаш! Иимэхэн абяанда дуратай һурагша. Эрдэмэй аянда бүдэржэл ябагша. Гушанай орондо дүшэ гэжэ дуулдаха. Гурбанай орондо хоёр сэгнэлтэ туудаха. Улайлгадаг, сайлгадаг, унтаанаа залхуу болгодог. Шомпогорхон, помпогорхон уралхан шортолбые зобооно. Шалихаар бэлэн хэлэн шагнуулха дэмы оролдоно. Урдаһаань гэнтэ харахадаа, урмаа һолоор таһарна. Үгэлхыень гэнтэ дуулахадаа, уһан өөрөө үрзынэ. Шамайе хэншье тооногүй, шамһаа ямаршье тоолохогүй. Сухарижа подсказкын бусахагүйень, суургадабди уралыень.